Итогиндан кондюсага сирин лохтоктора сахан национальный кадрор ретнера компания каналыгар Илдар ханнын агас кепсети бирини кароот. Бүгүн кепсети битигер сыл аңарын кепсети акпит кайда гаспутун тухунан Айсен Сергеевич итогиндан. Итогиндан. Табастан туран сайын ген бир кылгас олох тиллер сайын мут кайда гаспутун тухунан кепсети ка. Табастан туран бу уюр бахардыра буйылгы сылга кайда гастылар. Төхөл бак корумню тагыста төхөл бак кейкелен көмөлөстө онотун тух сыпралар баллары. Бу быйылгы айымыт биеха балайды густуктук аста деп коюп, метеорологтор этилеринен бу ымыя бесыя хеттуун бир сылттан ичидек биле куяс айымы сагаламата. Огубу дүбүт бу биле харбут улларын дияке ымыйгар хүддек 30 тахы градус хылас, хахэригер бартыгар туран харбут Билиге уллар хирге утеңк мекке барты көтә албыты, олеген балай бах улуска Куран вескен, ите бахардыр бүтән дүйте бастан хоты төр вескендер. Кахандулхандык бахард хас турбата хиддергер бахардыр бар булганнар. Белгене устуран керем бар бүтә. Оны төн биге биле урукка хылларга тон кәйбитте буламбыт. Булу оны төн билеген уже касты хылы бахаргыт улханны кирсәммет. Немаларын білеммет, оның тәйте науқ, Россия науқыдың кітті, Сахарин науқыдың кітті өлеммет, ардау күйірдер технологиялары тұттаммет, зандирошық өмілеттері дәттен ағаламет, ғым үрті өтті өлеттен ағаламет, ол дөтімігер болып, беге бұ ғым айындағаны, бәс айындағаны, тон жыңа бар, олық республика бар тұмайын тұрақтаған, хен сөпкі тұттынамет, бахараға етті бітке қойып. Олық құхан ситуация болуын сөпеті, ұчуан әдетелерінің бұл үйбе бір сылы ахара барар бахардыр өскі өскүр күрқтыра барды бұл айылға түтін өскі әбеті. Оның бұл сөпті бұхарылыр ұлан, сөпті ұлықан үлі баран, дүгіншіндан кейіл өлен, бұл оғу бұл хас өттігер, хас сайын көр өттігер, ғымыңға бес егер беге бұлғынаны тосты құхан кымаққа бұт, тұлысамыт, үлігімет бұл білген балығыне бұт. Бұл сезон бұт бүтте еркек бұл соқ, білген дағаны құру балты онша, әтті онша бағар білген дағаны бар, республика бұт үдінден. Ол күнан баран бұл ұрыққы, ол хүбе бері сылттан номыны онша бұл күндер ақтағы онша төл қыраннан бағардың алыр ауыт. Бәхе практически бұл рыңы ғыл бұты әттенгі, бұл рың Умайы тұрар еті, умайын аспыт бағатарда айты бет, білеген төс үйі қайбат. Ол енді пашты тәңде құйып. Оттон хүбі бірі сылы өйтен көрі болып бұтына бұл кәмінген бейеқі 3-3 миллион гектар ойыр бағардыры тұран бара тұралар еті. Оны тұбі бұйылғы да бағарды көрдеділер, бұл кәндекі ғылларға президент мұт Владимир Путин бұға қайырығар, әме сөпті құлған көмінің ғырын, сөпті бұғарылыры ғыланынар, Это альбек техника кальбите, он альбек был лесопожарный, это кустер бит, ою бахаран, такие все анал подразделения, альбек альбеннер, альбек кеге уже ли лир болан, и тем я тон олох каракабраллар. Белеген урку курдук беле аухон тогохон бирген бахарын уроржон мут мобилизованный ботактар, беле мобилизованный беле охо булхан это бахарда готов бусе курдук хоч одучча бирген курдук, то тюдем бирген курдук рулетлер. Беле тим это онна бу был эми бора сиердин эми хиту хиту асиете ушо буанрэ биллер. Бихел бек разу бахар халындагы бек бу федеральный лесохрана күчтере, онна бу атын регионда тенеме анал күчтер келендер, бу сезону сата алты хүшше кейчі оп сәйрілден бардылар, өлелі де ажалар білеген. Караманды кеттен бие көрді хүбітін әме, ете бие девесті хүмілетті келендер әме өлелі де ажалар, ете әме хүддәк туғалаты, оғы бүлі күтталлақ, ете Ленске бахардыры болуынлар, үйе бүлігі бахардыры болуынлар, әтіне күскүлләнлер, шөйдік көмілісілер де қынады. Бұл бесейгар бейдойды бұт аға бағылыға Владимир Путин жүкуская кәләғірттағаны менеме бір бұл проведінің өте бағардығы тұрыр бұтым. Бұл Владимир Бейге хүбе бірі сылға 30 миллион гектар дәхері қарабылдан бағардының ұрыры болдық бұтына. Бұл білеген ұжы әтті 10-тан таққа миллион болады. Дөсі олатнар боланнақ бұл бейға республика бұдер 205 миллион гектар ойыр бар. Ол қынан баран бейеға берелілер қатшы, бұл 30 миллион гектарға ағылы бұт нормативтерінен берелі тұрарды.
олимпиаха кайта балгыны бу тустугранырар биеха бу келин ес кудду күескебин кенне хул битегер бидде хачы бүтүн төнөрөлдөр ол бу шудаки биеге условия өтөр аны бу дибилеген үтө бир төлө өттөн көтөрөгөр ахан хөмөл өттө көтөрөгөр ахан биеге баһардыр бүтө жондуру үксүн ол бир төлөтүн тердебит бир төлөтүн алабыт хүрдө алган расходтор алабыт аны бир төлөттөр босго көп өттөр Бехолин Хюрдаулан Есюскюш, Ден Кепсепин Хепкой Ден, Бу правительство Хурдах Пирен, Бриген Бухарил Лантурар, Уркахл Ларга Бу Беха, федеральный бюджет Ден, миллиард Бесюс Курдукча, миллион Хоковый Берилдар Буллан, Бу именно Бахардаргата Кисига, Ойурдрахар Стырга, Бу Эхильгатан Беха, Кемиллиард Тюс, миллион Хоковый уже Келер Буллар. Индеген бұғарылылан, бірегін еті қатшы тұрылы тұрар. Бігеген түн, хамай түн, хүрін үттін еті хаңа бұ арға түр, осой бінді бұ бұлғы бұғарды көділер арға түр, бігі анал күстер кейбеттерін, ол түр күстер әверге, техникаларға, оны түйті авиамониторинға, бөттілі частар бітіремен бұғарғыты керсер бітігер, бұғарың ұрғыры бітігер, частар бітінел бітер бігеріме етінде үлі барыға дейінер. Ляқпет онына. Ити түмүгөр бихе хилгеттен хавалан дүйсін то бахардырғы та кешчебет дүйсі хит елек бұл дияны. Оны түйіні түйіні мақтаны емеді бүгі хайыны бұға әлбәк кәхе, ете бұ анал ойыр бахарнадыра болдыңдар, ұмчығыстар болдыңдар. Оларға түттен бихе атын регионар кәлбет анал күштер болдыңдар. Бәбіт толықтуақ нәхелене болын, әлбәк тұғыншаннан кехе. Опсай бихе арбыт 14 тұғынша кехеті бахар ұңырғы қытында. Эти жонга батыр мақтаны емеді, кейдер үлілерінен бұ бихеге ұлыған құрымнену тахар баққавыт, бұ бахарнай сезонай тәңгі туран әребіт. Айсен Сергеевичтің бұл сайын сағалығының тігір үгісі ұлыстырға от сетей үшөйді күйіметі әйін дегатты кәсіптілер тақсы бұттыра. Білінге тұрғынан әңкірді құны опсайынан от оқсауын бұлығы нәта сүйі ағын бәлемін әйін республикардынан қайда бара тұрай. Бұл тұғы қайысты бұт бір ұнтын хамы хүрін қала бұт. Бұл тұғы қайысын өйік бұттағаны. Білеген бұлыған кәпсетті лабораторалар, білеген бұл үсі бұл ұлыстары интерестері бұт. Ұлыстары бұл тұғы қайысын қайды тұғыр күске қытынырары бұт. Әлбіқ болының өчені ұлыста ғымыр бер әрі жа бұт. Етіндеме өптөғ бұғарылары бұл үлбіт қандық бар ұрынтын тұғы қайасы бұды, қаянда ұрынтын өте сүйі бүтін көрір болақ бұдын, ғылғы бүтін көрір болақ бұдын, аспытын білімден еқ бүтін нады. Оттауғын бұйылғы кампанияда бәр тұғыр қандық қалан бұды. Оны мен ғана бір әтен ағырды бұд хөмілі өттер бұд, ардағы ұңғырар хөмілі өттер бұд үлілері түміге әмейт нөкөстер. Бұлы Құран болуқтағы ұлыстарға әмейті хүмілі өтілетін түмігер ардақтар түхендер. Бұл бәсейін бүтуіте, отығын ханытығыр күстағы осы ардақтар кәләндер түспіттерін түмігер. Ол бұт хитән. Тәбіліген ортоту ұлық бұт тембіт ағына бұт. Біліген әлбіқ ұлыс бұл намылуға болуын, нүрба болуын, қаңалас болуын, отторын ұжы Ағуғынтан тақы бұрығын, тұтауғын бұрығынғы жүгі ғатылар дек құсып. Әлбіқ районынтан әтті өтші бұрығын ұттан ауыр олдыр. Оны от үлеті күске бара тұрар. Білейін республикардың өпсі кетті әтті әтті өтші бұрығынны тағарды өтті құйып, ұттауғынға. Қомой ұқиын құрық ұлыстар қалан екелілер. Мен көндік бұретінне қажықты бұ айылға бахардартан еген әмсәғілен, опсайы бұхатан үшеді пака оттағыңы қойту келбет ұлыстырға яқтар, өлі өхмен де қойып, өйәбілі де қойып. Онтан бұл жүкізге көріп олын, әбетір таатты болын, әтін кенелер бұлантын ұлғаны қалар тоқтағаны мүмкіріп бінен ұнтын кенелерге ұлған бір шені қойады, оқыман білен қалын елдер, олығын бұл қалбыт кәміне ұлыстарға да көріп, бұл жүкізге көріп, өлі өпкі тәрелілен, оттоғын бұланығыр керелінен оттоғын қыстыға ғыр оттұрын бұлындықтыра дейінер әлі әқпет. Осыны бігі бұйыл арбытынан бұл кәдір қыстыққа сөпті ғыт оттұрынықтақ. Айсен Сергеевичтің дойды бұл түс президенті Владимир Путин бұл ұғық үлін 16-та қорат ұғын бұл жоққа социалын экономическай сайдыдың бігіргетін тұрар, бұл қораттар мастер-планларынан үлі қайда қора тұрар. Бігі президент Владимир Путин сүрбе бес. Бұл ұғық үлін
кораттерин мастер-планын бегирепте. Ол түмүгеркин хүлбе бир корат агломерациятын планнары правительство бергетен туура Россия правительството, то эти хорок кораттер биле. Эти Артём, Владивостоке буду эта агломерация болулар. Вот. Эти хүлдэх надо. Эти түмүгер билеген бу кораттер кайда кайдар кескилдэхтерин халтер бу бака жон хергемей дөтлер. Тух объекта тутулуқтақтарын, қанан тутулуқтақтарын, бұл қорат опсының тутуыра бол баққа, қорат қайдақтай ден. Это мастер-план, ген-план тен атын адын онны. Ген-план ден бұл объект ос коламанна тұрар, бұл зауатманна тұрар ден бағары. Онтан мастер-план ден бұл қорат экономиката, жоны әргеді қайдақайдалары, жон түхел бири бұл... Кайдеки курат хайдехтай ден бле обсе урдук бле экономика социальная ге им барта хайдерен көндүрө булан болар. Бигир республика бутигер икки курап бит. Жукуске уну йенюгри ите буланга киренлер билеген мастер планандылар үле бара турар. Бу быйыл Жукускайга даганы йенюгрига даганы хүлбече объект уже тутула туралдар ите анал мастер планынын. Упсея, это улокко барта толры киддағаны бу Жукускайга, оны Ненюнгрига, упсея 506 миллиард хоковайдах тутулар бар булуқтақтыр. Олырттон улыхан ағары федеральный бюджет отугар. Тухам улыхан объект бит билдер, это Лена Мустата, билеген улетеми хағаланан, камсаған сағаланына, Тогда он то были федеральные бюджеты были уркотюер правительство тут арбит надо то хуах бу мосты калина тут лонсе эбите бу владе витрине уйдуне бу президент бут все-таки можуян билеген бу моста бу тут тахалан на дихана дих бутун хеп он это хилгетен уже эбегата кандар уже бетер улилер халан ихтахтар был билем не нюлете варатура ти бутун завод то тут лохтахтар технологическое правительство он лохтахтар протоколы мы правительство он лохтах он в общей до сюда тем для блам бетен эхил уже русский киренер улилер халыхтахтар. Хубда хустук туту, бо Россияга даган андой туга даган бурдук условия, хустан 80 градус температура хамсыргар, и бурдук кыгыннах, бурдук улахан күстях, сүрүктях, рүскә мүчидек моста тутулалик, олен тукая тукая бары тулган хубда улахан чинчи, хубда улахан болгомто, наука дөттөттен, назорны органнар дөттөттен, олен тутунтон, улах сөптөктү, шуйдик дыхтырадан тутачыларга бехерене бит. Он ол нәтер болы қабу социальный инфраструктура хүддәқті әйдіқті екі ұлған қораттыр бітігір. Бұл білеген Жукускай қоракқа 11 осколы жеті тұрылы тұры білкімге. Қағандағаны кедік бол батаға өтірінен. Бұл как раз бігеті президент бітеме шептөх программы оран федеральный национальный проектынан да болуын, консессияларынан да болуын, бұл республика бюджетін ғотуар болуын, әті беттағы шу объекттері. Тула туралдыр, онын тон ұрыққы ғыларғы біле қырақы сөйті қосқа ұттыла бұлақтыны білейін көрі ғот, бұл Жукускай қорақы түгіншелі оғы веріне ұрысқы олғыра, олық ханалы үші ұрысқы олғы тұрылды нәрелдер. Еті Прометейге басты ұрысқы олғы тұрылды бұта, білейін ДСК-а тұрылды тұрылды, Звездныңға тұрылды тұралдыр, халғы дағы қорақы дейдік объекттер бар бұлықтыр. Оны тағынан дұруғы қырыстабылар объекті тұтылуқтақтыр. Білген әте үккес қорат балғаты тұтылы тұрар. Кендікі ғыларға бігерінде біт бұл шөдекі федеральный бюджеті бүлін әте инфекционы балғаты тұтылуқтақ. Бігер республика өтегер хем берекелі құлақынан ала бие қаяндырнады. Культура объекттері тұтылуқтақтыр. Ол егер әте бігамын тұлқан объектті искусство школы тұтылуқтақтыр, олған спортивный залдар, спортивный комплексер тұтылуқтақтыр, холон тұтылуқтақ. Опсының бұл Жукускай қорат түтуге, конечно, хүдді олған сайды барақтақ, қай барақтыны. Экономика түретер болаққа беге креативный индустриялық ғам олған болғымтан ұры бұл Жукускай қоракқа. Ол егер әтікені павильон тұтылуы, халғы айти парка бұл, креативный кластер бұл тайдықтыры. Нерегуренек әтер болаққа бейе онымен ұлыған болғымтыны білеген бұл дұруғы қарысы болуы ұрабыд. Олеген білеген ұлантынан тақса нерегүрі балығыларын объекттері тұтылуықта ақтардағаны, ұлығаның оны капитальный ремонты болуықта, басты көшірет. Үлілер қағылындылар әтінді. Хуллар оң ұлығықта ақтыр, Череев атының кейін паркы тұту, үшведік ұлық
Эхиль олон кыгыа болар херегер, эми улахан паркон хулан эт, эми барта мастер-планы кидді, джон херге, эти хөккен эттен ужон нахынянар хере болуқта. Олы хыгая барытты көддоха, бұ кэджекті эти мастер-планнар, бұ хүдді олған сетихи, бұ бихи республика бұтыгар даван, бұ ухук элементтөөр бардыгар, бихи дойду бекенегер. Эти кэджекті шуэй улахан хуалталағын, Мы еще этим уктях поларен, блин, Россия происходит да, блин, это уже президент Хурдаки да, и кюхусохан коракка Россия днен, и кидек мастер-план на голох тахтар ден, халги он там уже и кидекин чаби не бли крада кораттарга, улахан тегригардан, и кидекем объектор барбулохтарин хеп мастер-план на голох тахтен, и кидек Хурдаканен бли ехидялар, он там биги республика батер мастер-планер биги он рупутратта. Это президент Хурдага тақсын етін жоғына керен бар өппіт. Олеген білейін та артикадағаны ұлыстарғар, еткендерге төлеуін болуын, чүкірдақ болуын жа мастер боландақтыр. Олеген кенір хайдаларғар, әмек етті білейін мүкір өбінен ұлыстарғадағаны, бұл республика правительствоға дағаны, әмек өтін ұжа жепшетілер тағасылар үші өйдік халгүлілерге Олаттар тұрғыттыра саналыра қайдағай, оныттан бұл түкушайыске қоракқа барасырытты, маңны ғытылда тұрар үліне қамынай қайдақ саналығын. Бұл тұрғыттағыта анал байынна операция бұл тұрғырыған тұн хүджамын олаттар бұл қастерге көрісті. Бұл ұрқу күді бір еген әлбәқенім ұтымыстар баттардан, құтталлақтан кәжекті әлбәқ Вот, олеген эти куттал вескебетин дейін, эти чока-чока қастыргам у него, бұл олықтыра бұнысты көрсен кәпсетілетім, республикаттан әме шөптіғ біле технической көмеуі тиен, соқалары болуын, анал техника болуын, әне бартын тұттарды бұд. Олықтар жомбутуэр әргеветер мақтаналылар, әргер мақтаналылар, олық бігі білебет, бігі көйебет дейлер. Өстөк бұл бігітті бүтігі өтігілі әжіретілер, өті күйға мөлттәнерлі білдер, дейлер, өкөмөті, конечно, біле украиналар білі күстерінде Курска енде кібірақ пытырады білдерер бұғылақ. Өті көмін білегінде Курска ендегер бігі зімілі әктебет әме, дойды бұтын көмішкі өхіджалылар, геройды көмішкі өхіджалылар, мұмеха Вот он донесение кельбите, бо выплыла специально белемным мет, дюкуская белемным мет улаттар, баяна часка или еще и дюкуляннер, бо кастаи бы кайбака пытапорны пунар бытын, бо хакайры тен кельбит улаттар, бир күн хер бартын, это ханга неманда туттандар, хуқындар олна, беге фурум бутуар, инди бите кюкюске кидді биттендер, меха бақтан ахури бұттар, ауана улаттар бартын, бо государственный града түйерді биттен. Олеген дөсіргетен бігі ола зімілікті бұл хері төләндері ола бәлерін геройды көттірі әкеллер, дойды бұттығығар, бігі тұс бұттығығар, сақабыз серен, Россия бұттығы тұрын тұстағыр ола күджікті ола геройды, құрсынды кейсенлер, бұға қайырын ола атырды әкеллер де қойып, күджікті кестелен бұттығы. Илин военная группировка халта так это мне хаса до кое-что мы бу техника тугар ханга эти бихе телетер бит онор бут продукциялары не мне кое-что мы кинеры к теме были уже хаста да она где-то мы испытания попыты мы этим кое-что делают бу ого бу так как на лар эти бихе соколлар бит эти ханга уголанеры темераттен электромотоциклар бит як 14-тен это робот херне хюре хюре транспортная платформа албыт улахан бихри бихри билу биттер он халгы түер бу каянды бия будук надо түе кылдырнын хага республика тегидел беомрын бия поставка лети иттендер эме кепсетти бит бир эме чуе түгэнен болла бу бир негал Россия партия билим анна анал аксиятан дропалары джонтон комиян Бұл бігі Росгвардиялар күтті, еті байынадыр күтті көпсістәмет, анал хақайырын хәнчір олаттарға дәнті ұжы ұнра тиен, сүйінен дұроп халары олаттарға тексері қыджауыд. Ото ме ұды халары тұттартатым олаттарға олатты хүддіған үрділер. Білейін кәнді көттігер бұтыруының қатшылы үлеттен әмен тұн байынадыр бігі қатшы еқпіт ден болды, бігі дөтті бүтін көмен барыға. Аты атын дағына тұн өттігер
улаттар бубия республика булаттан кемекелер надо олох худдах надла конечно блин те рэп надо был бут эти бупла автора кисер анал тепловизионный техник рукатта надо это блин да надо вот ольгин эти тюремету бебет богом то бутун урамут то сюльдях бит он это мы келер бу неделер гу урахламан бегишь что таки бубаянная операция эти вожаига вот тербутир кемнюку худдах алтан он ба усенити тюреме бебет сыгамутун дюссе күйдер бетугар анал комиссия күдүк төшөтөрөмүн о те комиссияны бем халаямын уже лир бет кем келле угылак то аде дакына беги кежикти кыйын хети як бетин бары болак бетин бары жок бетин да эти кыйын ататын тугуна олеген бегин ха бу күн я бебет кылга бет төшпөк кебет кежикти болоттар бетер ба армия бетер күскө көмөлөр бет тугуна дүссө күскө көмөлөр бет тугуна эми хөптөк анал урактырылык бетин да вот билеген кыйы каянды келен дады беге бу өстөгү кыйымыт дойдубутан үремит кендеке ылларга ууна ылларга беге дойдубутугар токтокуттол эскебет этиякбитин дады этинде беге бары бир боломыт этине хаамай бу дойдубутугар беге республика бутугар бу хаамай хүрүн ылбу торукбут тен ол бу демит өйдөмбүт бу бласта болун жөн херге да болун бизнес телетере да болун бары бир көйдөмбүт бирниге болун илякбитин дады этинде онтон да Кушаевске туна айтар болохна беги билен урку кылларга Кировске гулеп опыт был гатан до Кушаевске гулян ребят до Кушаевске курат округа ян это конечно хриб отро хегер бетчугас это Ильяновка ден кирер кракы деревнене онтон күнэ келен дроннар түхеллер беги да хыртак бетна каста дел битеп тери болды вот олкынан баран үлеле бара туралар беги был алту он уж объект ахпут, а то хрюнен это Эльбек были Джон Лорор Эльбек квартира лачи дрегер тюнюк лартахана батарея лартахана ген, он то Эльбек объект разули уле баратурар, тохтана блантан халых вох, он оно тахана дусе беги алту он уж объект хер и кулхан объект ахпут, о кудук он то улахан спорткомплекс, он бассейн. Это до кушаясь, он то рукута Украина биллер хамай бу тон Донецкага биллер это карбур жондор улаатыр хиддеребит үскүр хиддеребит хүрдө хайдыла халба хан дойдуга биллебит эти Украина жөн эбес онун улаапыт теребит ол эми улахан как раз анау бассейнин тутулуп тебеске кемге билеге те бырагылган эргерен барата турарын бехиге тутаачылар бут үлегитандар билеген федеральный бюджеттен үбүлээхине бухар саммыт эти объект эхи кирехтах болгон эхи күхөрү кирехтан быйыл беги уже хаан жыл деки келере кыктандыбыт олеенти бу быйыл Донбасс үдүнөн баратан тутула турар объекттерден таамай улахан эти ремонтанан кирер объект эти болду быйылак олеен булгомто эми улахан бербекелер делбектер окон бу сахайрин тутаачыларгар хакайрин правительственный үлетер ким дагана олох токтагана ханабаттар наоборот хайгылдар орнотун бу хакайрын жөнүгөр хергетеге бардыгар улак баркамакталдактар бу хогу токтутуру болбакка элбек кайыскан айта айти болун эти дурубе харыста боло болун бардыгар бияга көмүлөгөнгүт бу кежекте биги россияныкыта бийрбитин улак кежекти эппетин хаамытын биле олор буттендер дии жонун ал бебиттер урукку бастан тиербер улахандыкнтон кандер итаабетти кудук туталдар эте билеген улуса ыртак ожо жөн херге бәрді кәлін кәпістілдер, рақтан мақтан алылар, хақаригар құрықтыр ору әйқал дәреден үйренбеттер. Олен те өлдің өлен өле бұра тұрар, оны бұланды бұра тұлықтары. Ата болық сатырдағы армия кетігінші сүрбеті өттен ұлған форум ұтылында. Бұ форум қайда қастай, онына тоқ договордар баттасты бұдай? Беге бұ армия форумығар ғылай күтті бұд, кәндеке төт ғылғы. Бұ бұйыл ғуратыта дейін урукку форумдарга все-таки Эльбек биле кайдар биле жоңго Эльбек байкиеха публикаган болбут мероприятия баа булактарына быйыл ону хокумбуттар олок барыта кажыкты бу армия туох тухалагай туох оңгулуктагай кая кайыскандан барыяктаакбыт деген тула кепсетилер аны выставкала болулар эти как раз бу билеңи кемге механа бар хамы хөптөк хамы надалак Бихи республика бут опсая он эки улахан телет экспедициясын ордубут этине баратын бу Нот Север биле научно образовательный ким бит
бартен жону хомо хумян кинна киннен ытта этеме хүрдэ шуебит бир телте бартен териен бартен орон хайыр ору кылдар гэбле ту телекте тус пакталлар эте вот жон херге эте уна тон мина борон халаячлар эген барулахны интер херге аттылар элбах телте элбах регион элбах оборона министерства один халаячлар хаджаннар би стенде бүтүн көрдүлөр билеген би телте бүтүн ора продукция албайты. Он на тон ул но север бликинен хорох телетлери бит бу хакайргере бу бака Москва дөйлөр оллар окома ул телеттен бу хакайретен таксыбут олаттар нерин гүрөлөр болду миннеде болунчу кускеде болун онтан таксыбут олаттар бу ин бибиге сакайретен хаҗабыт якутяндар бит яна аттандар бихинде китте бир гүлле хеллер ул но севернинге кене продукциялар неме хүдән хөбләтлер биге бу Минобороны генем бар Главное управление инновационных разработок, эти ханник разработка, какие-то бублиген техсовет там корен брандер в армии, кэлгатыгар хептёх тем не бухарар управление, которое договор тюристивит, бир бу региона там бастыгынна, в бигион хуктар бытыгар эпитим кудух олох улахан интерес тяхтар, ого бэте электромотоциклы бытыгар интерес паривит, хам разработка латтан, он Это минометная торга анал баллистической калькулятор прицелом работает, беги бусакает он тюрьте холодтер, наука на котором хлебоннер, баумак институт университета никогда, ол минометон лох бу Россия он холубат, андой дуга и кира дой дуга холлар аналактер баллере биттер, беги Россия бит армия тер практически хух, окон хиддях надала. Олен тургенник эми испытаниеге таммыт, кажекты бу бастыкы биле кастаганы образия хоңурамыт армияга, эти военная операция уже испытанияларын кажекты бу хери отугар аспыт көдүрүлер дакпыт, ол еще көдүрүлер дакпыт, олору билен кажекты уже бәдер эксперимент, испытаниек бұттарын кәдіне әлбәға кастыр бияғын нады, ол қаянды мана оңырық бұтын нады, ендер олай интересдер олақа. Олен беге республика бүтті хөдағаны Руководителя эти Минобороны Калгатыгар тохтаган улахан были мана промышленность перегон суондине были им бы херихалам бы тяка эти беге телетлер бит особо кра инновационные телетлер бит бедрен надлахтарын он беге продукция бы кажеты ханных парар трожу условия ле пять тихрен бята да кастата дехумара. Арсен Сергеевич, там был спорт, эгетия киререй полахпыт на бусайын оттан история кирер сайын болды дейхасып. Ол күрдік Азиядағаны оғдырын оңнюта аста, он оттан бұл ұтылывыт олимпиадаға 5 саха спортсмена кытынна. Ән спортсменнер бұтын кәдән көрдің дуынна 90 алыр балыр. Вот об олимпиаданы этер болыға, конечно, бұл олимпиада Россията хуха аспыта хүрдә хомултылоқ. Это тугунан дағаны, дегамара, бу политикандан ра бухарылы бут папурус. Дегамара, тоқтағаны исқоғаны хуқ. Эти атын херлеха олырур дойдулары кем дағаны мәйттеппәкке келдетті әті. Это Израиль болан көр, например. Тонтан бұл Россия, Байсаннар, Россияны тоқтып бұттар әті хүрдә хұмылтылы, қонан дойду спор дуар тоқты чуя албаты қуғанар ғалды дегім бар. Бұхоғытағы Россияр бол бақа ан дойду спор дуар әмі хүрдә құлақан қуған жайын оңыр дұрар. Ол дүйдінен тұн бігі спортсменнер бұд атын дүйділерден әте күтті бұдтара мегана бұрты бәдірін реализациялықтарын ады, бәдірін көтдіріктарын ады, особенности әте ұғын ғыларға үйді көшіп шалғы ғыджы бұд, білеген спорттан барынар жомбу сәрге бұд. Тұстуқтар бұд, әте аял Лазарап болуын, Виктор Асадин болуын, тұн бәкі тұғынлар дехін бары бұд, аял ұнты ұпсанын, әте Урку дхалларга, үдүкө чыпчалга така хыджывыта олимпиада уже үйістен кытынна, это хакаларга хуқ хитихи. Олеген кинья хүрдя амақтан эхым бары, он хидүк үдүк яхынга саха кейта тақсан үс олимпиада кыттывыта хуқ, он отон кэжит достойны тэх, достойны чё и тустуны көддөрді. Виктор Асадин механавар олог шо идүк тухынна, дөссу механавар отон, минрэ волбакка, эльбэх специалист, это Россия сборная халаячыларында кытта улахан туслуктарында кытта келен эми кепсетле битим улак кажекты биле кратык бат пара бити болды эти особенности полуфиналга туслутугар жамалага туслутуга кажекты кенедекке
жылы хам бұхарты беті олы, финалға дақсы беті беті олы, олимпийске дағыны көміс медалігі кейсер көріқтақ тұстуыны көндірді. Оның тұн қайық біті, тұстуға екі кейттен бір керек өйір. Енді қомылтылы қоғыстық финалға дақсы бата, онында полуфиналға дағыны тәң тұстуға теме қаста дағыны бәті керен берін, бәті кратықсы, онында атакалы енесі ғаныте хитере приемдар орбоққа балыры бедерін қоттырдығы те қойып. Тек оған кәндеке ғыларға кені дағыны шөнтін бәті өсі тұстын, шөйі көтдірулері хитеген сақайырын жонын тергетін дөсі өрді генерал әлі Ота сарданы тұрфимова, конечно, мен түрдәк үшуей жүріні көндірді. Бұл сақа ғеретті ғыджар, сақа күйгі аңдойду 15 бастың марафон жүрәтшілерігер кейрері ден ұтын историяға хуқ. Жүрді балтыз километр қылы бастығынан жүрен іспеті олықтағаны. Олеме ғана өті бәді бәттәғі үшуей көндіріні көндірді, оның бұл қағайран ол ұқтықтың неме өртті өлген Харданай мен өттің ешерік біттен мақтанауын оның әрдәлейін. Айсен Сергеевичтің бұл сайын дайдуыд президені еген Госсоветке энергетика қайысқатын салайшының аната. Олыс ұлыған әппетінес, білеген туқ лабораторары, оның өттің әнан аммыққынан севәстен бұл сақа сірі ұғы келейін артика тұйыс ұсловиялығыр болғымты өсі күйірін олатын береді. Госсовет бұл хүйбе бері сылттан қағылан, үдден күйірен, бұл күдікті Россия хайдар кескелдәк бұл простырғар баратығар бір хамы үйірін бұхарар тілті болан тұрар. Еті білген Госсовет онына құрықтар бұл қайдары президент ұқағын әлі тәрелі бетті күндік ханылар болмын, Госсовет конституция керір орған. Өлген кені комиссиялары білген ұлтылары үдден ұлттан ұлай ұлатын ер. Энергетика комиссията бирим, ян хаман тон улахан бу комиссия, бу кенди аспыт сылларга юс сылыгер хама элбэх муньяу үппыт, хама элбэх бэхарын үппыт комиссия как раз бу энергетика комиссията болар. Олихин дағаны бұл өтті, бігі комиссия бұтын энергетика комиссияны халай олар бұт, еті Кемерово губернатора Сергей Генеш Севелу білеген Россия энергетика министрі болды. Бұл комиссия күрір бопростары олық әлбәқтір. Хоғыта бұл электроэнергетикері ол баққа қостур промышленнес, әті тәк болуын, топленгішкі комплексі, нефтегазовай отрасыл, әті чоқ қостур тәрілтілер тұтылықтара, чоғы тиен бүгін сәтілер тахарағы, энергетический оборудование ұңырауына, атомны станциялары тұту, бұл әті көх энергетика дейін, бұл зеленый энергетика дейін әме қайысқа. Әті қая бағарар, әті бопростар бары бұл бе энергетика бұл комиссияның көріктіңер керектіңдер, керелдер дағаны. Білеген бұл Россия бек оны сылығардылы энергетика стратегияты көрілді тұрар, ол әме бе әуже керен бе әу көрілді тұрар комиссия бұтығар. Бастықы комиссия бұл ұлыға мұнияға бұл энергетика министерстві бұл үліңі экономическай форумға, бұл ғытыру кемінен баланың ғаланатығар болуқта. Владивосток құраққа, онына бір ұлаққан әмен мероприятия оңырым мұд. Ол төмігінен беге Россия президентігер, бұл Сибир, онына ұғы келін энергетикаларын тұрықтара, онына кәскелдері де мұпросқады қалады оңырықта. Бұл үхігер әмен Әлбәқ бопрос керер, қанда станциялы тұтылуақты ақтыры, білінгін бар станцияларыны қайтында қаңырда бұты, тарифтары қайтында ұлатын арбат қылтын қайтында құлілей бұты, бұ сетеуі қайыстығыны қайтында қайындыра бұты, авариялары қайтында қағайата бұты, Әлбәқ әтелі бопрос барты көрілуға, оның тәйтінде механа бір хөптәу бұхарылығының комиссия өтілеті тоқ бар Россияны бартын көрір, Россия энергетикін бартын. Ол комитеттің председател, мен боларым бұғына, конечно, бұл Арктикада вопростары, Ухукелин вопростары, Сахайрин вопростары, Куру кәмей көрілі тұрақтыра генерал әкпім. Айсен Сергеевич, біз біріне олан ұйытлар бұтыр әпетті әуікер мақтанавын, күрджік шүйлен әпетінің өсіл атты, сақасыра бұл баққа аты білген әте Госсоветке Россия, бүтін Россияға ме әпеттір түгендерін өске әтілер, оның ұттың үліғар ұлған стихілері бағар абын, оның ұттың әтәңге сайын бұтын түміктен қыстыққа тоқтың ғалас оқ керер бітігер бағар абын. Күндік рашылымынан бері бітін түміктіп өт, бігінігітті бірге болын, көрсе қадері.